Ша Соьлжа-ГӀалин мэр волчу заманчохь электрошокерца зударшна ток йоьттуьйтуш, тӀехь ницкъ беш видео Ӏораяьллачул тӀаьхьа Кадыров Ислама шена гечдар дехна. Пачхьалкхан Грозный телеканалан журналистца хиллачу къамелехь дина цо цу кепара дӀахьедар. Со бехке ву 100 процентна. Сайгара даьллачух таӀзарлан кийча ву со. Амма бакъ ду, ахчанна дуьхьа я цхьа зуламечу ойланца лелийна дац ас и хӀуманаш. Аферисташа Ӏехийначу нахана гӀо дан Ӏалашо яра сан, боху Кадыров Ислама. Ткъа ша мохь а оьхуш шога хьийзар масийттаза некъашкахь машенца Ӏиттабеллачу бохамашкахь шена йинчу чевнашца доьзна лору цо. 29-за наркозе елла ву со. Хьайна дарба леладе, реабилитацех чекхвала бехира соьга, амма со нийса лелаш хетара суна, айса нахана гӀо до моьттура. Кадыров Рамзанна гонахарчу цхьана стага ша иштта гайта ца везара, сайна хьалха цхьаьна юьхьӀаьржа ву со, аьлла мэр лаьттинчо. Халкъан цхьааллин денна леринчу барамашкахь дакъалацар тӀедожийна министраллин белхалошна. Мехкан куьйгалхочун администрацин урхалхочо Таймасханов Галас куьг яздинчу омран копи ю Кавказ.Реалиин карахь. Документца а дугӀуш, хӀора министралле план дӀакхачийна, дезачу дийнахь вовшахтохучу митинге белхалой бахкийтар тӀедожош. Масала, автомобилан некъийн урхалла декхарийлахь 200 белхало митинге араваккха а, Оьрсийчоьнан президентан Путин Владимира а, Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзана а, цуьнан ден Кадыров Ахьмада а пхийтта портреташ кечдан а. Соьлжа-ГӀалин мэрина хьалхарчу майданахь оршот дийнахь дӀабахьа лерина дезачу дийнан барамаш. Нохчийчуьрчу Ӏедалхоша миллион сом ахча дойур ду тревел-блогершна лерина тур вовшахтухуш. Пачхьалкхан Ӏедалан цӀарах оьшург эца мах кхайкхочу сайт тӀехь бина цунах хаам. 50 стаг кхаа дийнахь экспедицехь дакъалоцур ду. Соьлжа-ГӀаларчу Кадыровн цӀарахчу музейхула а, маьждигехула а, Ахмат-Арена стадионехула а чекхбевлла, Аргун чӀоже гӀур бу блогерш. Цул тӀаьхьа ширачу ХойгӀала а, Къоьзан-Ӏам тӀе а кхача Ӏалашо ю церан. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь а.